Saking kelod, saking kelod, Umang, saking kelod, saking kelod, nggih. Kalau tunas titiang, ring Ratu. Tunas titiang ring semeton, titiang sareng sami, undangan malinggih dumun. Nggih. Malinggih, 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 sampun ngadeg. Ambil jebos ayam ding. Ayam ding. Ni coba, ni coba. Yang belum bisa. Santapan-santapan yang lezat itu. Itu. Ayo, ayo. Enak kami ber. Lautan, lautan, ya. Ugrayang titiang ngaturaken puja pangastiti. Om Swastiastu. Inggih. Ring Ratu Betara, Betari Sang Lingga iriki. Taler ring Ida Sesuhunan makasami satunggil jagat Tulikup sané dahat. Suciang titiang tur bakti. Hah? Taler ring para pinandita lan penonton makasami sané banget tresna sihin titiang. Nah, kawéntenan titiang iriki boya ja tios wantah ngamargiang ilen-ilen pacalonarangan. Sangkaning manah tulus ngaturang ayah. Sangkaning manah tulus ngayah ngaturang ayah iriki titiang kajudi saking dané panitia iriki. Nah, sadurungé titiang matur akéh, lugrayang titiang matur nyinahang déwék punika sidang. Mungkin nampek dong. Yén bénjang daging orang titiang raris. Taler wantah puniki mawasta Gusti Putu Tunas saking jagat Kembengan. Melat puniki tangkil rahayu mriki jagi pacang ngaturaken ayah-ayahan. Yén sakadi baosé calonarang tur madaging watangan ten nyak serem. Mangkin titiang uningayang, sapasira ja sané nglarang Aji Anesti Aneluh Aneranjana iriki ring jagat Lebak. Saking jagat Siut rauh ring jagat Kembengan Banjar Tegal. Centokan kawisésané mangkin. Boya ja niki titiang macentok kawisésan. Boya ja niki pamér. Nénten sapunika. Duaning manah tulus ngaturang ayah iriki ring jagat Lebak. Ring rerahan ring sajeroning sastra, makudang-kudang sastra pacalonarangan. Wantah puniki sapatedun Hyang Betari patut madaging laban antuk layon-layonan utawi watang-watangan. Sané ngoyong ring tukad pedangin. Liak ring jagat Kembengan. Luh wani. Liak Banjar Tegal. Luh, luh kangin umahné. Liak ring jagat Lebak. Ané nglarang Anesti Aneluh Aneranjana. Ban keturunan melajah nyakti ring linggih Ida Betara Hyang Rajapati. Titiang Ida Bagus Sipta saking Griya Sidan ngiring minakadi sengbagan Hyang Betari Hyang Sugra Pakulun Hyang Bhairawi atapak tan makirim. Titiang puniki saking paguyuban Durga Murti. Rauh pedek puniki tangkil ngaturang ayat. Yén minakadi kirang watang-watang puniki titiang dados amah. Uli dija kenehé. Sampunang nyakitin anak sing ngelah pelih. Sané mangkin atur titiang kalah. Rarisang. Uli dija ja. Taman kuangan né sanakné bakbak. Ané kuak-kuek mara dadi amah. Uli dija kenehé. Pilih. Sebatek liak ané nyalanang aji ugig, ané esti, ané luh, ané rangjana. Tios sapunika titiang. Wani titiang ngiring asuk mangkan Hyang Betari. Nénten kali-kali titiang surut ngaturang ayah. Niki watang duwé sampun mayusa 25. Sampun puniki ngaturang ayah untuk ke-305. 303 kali dados watangan puniki. Mangkin dados pintoné uling dija ja. Mai, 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 mai. Iya. Inggih. Amunika sané prasida antuk titiang aturaken, niki nak wantah sesolahan sapunika. Menawi wénten kirang ring sajeroning titiang margiang pamapak utawi atur, titiang nunas agung rena pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, durus sané mangkin, watang-watang duéné bakta mangkin ring Setra Naga. Durus. Ring penabuh baleganjur durusang sampun kawitin nabuh baleganjur duéné. Ayo, terus, terus, terus. Becikan, becikan, becikan. Becikan, becikan. Mangda ten keni, Prabu Bodi utawi Badang duéné. Inggih, terus, terus, mawargi. Bias, bias, lindaran, lindaran, lindaran. Tukang dorong, lan tukang penonton. Sorry, sorry. Sengaja, kawan. Maju, maju, jauh, jauh, maju. Yuk, jadi ama.